Chairman w'akakiiko k'eby'oburuuru omu ihanga, Omuramuzi Simon Byabakama na n'omuhwezi we Aisha Lubega baabuganaho abarikukwatwaho enshonga omu by'akaruuru nyenkyakare n'okutoorana Chairman wa disiturikiti ya Hoima okwijuza omwanya gwa Kadri Kirungi owafeereire omuri butandu ya motoka omuri Kiboga kandi baarabura ngu beetantare obutabanguko omu karuuru. For that matter, in for keeping a transparent process, we have said let the materials be on the truck here. Political parties, through your agents, you are at liberty to spend the night here and make sure everything is intact. Election materials have arrived and the, the vehicle, the, the lorry is parked outside. After this meeting, we are going to verify those boxes and then early tomorrow morning we are going to dispatch. Polling are going to take place tomorrow and tallying will take place here. Byabakama yaarangirira ngu ekishaayi ky'eishomero erya Rwori Primary School omu gomborora ya Kitoba gwaba omwanya gw'okurangiriramu ebiraarugye omu karuuru. You cannot say because it has rained sorry for you, you will not cast your vote. If the rain stops at 4 and voters turn up, the presiding officer is supposed to notify the returning officer that at this polling station we have had this situation. Generally, I should say, egi niyo district ya chairman waitu and the chairman has helped us, he has led us well in having a very good election, therefore we cannot accept that in his own district we have trouble and I want to ask the people of this district that you raise up mutwire chairman murungi omuramuzi yakora emirimo mirungi nahabwekyo mutusapotinge aiheho akaruuru karungi omu district egi eya Hoima. Tukora. We have a motorcycle with personnel armed to respond in support of the polling area and within the parish. Shaaha munaana ez'ekiro nibwo barikuza kutandika kutwara eby'okwejunisa omu kuteera akaruuru omu byaro. Hoima eine abateezi b'akaruuru 9824 okuruga omu magomborora 12 na na tauni kanso ibiri. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katooto.